Bronchial asthma is a disease which is characterized by airflow obstruction which is reversible. COPD is characterized by irreversible airflow obstruction, while bronchial asthma is characterized by reversible airflow obstruction. It is reversible with treatment or spontaneously. What are the management steps of bronchial asthma? Management strategy of asthma, we use NAEPP3 guidelines. National Asthma Expert Panel 3 guidelines. What are the National Asthma Expert Panel guidelines says? सबसे पहले आपने क्या करना है? Assessing and monitoring of the severity. सबसे पहले ब्रोंकियल एस्थमा की आपने severity को assess करना है और उसको कंट्रोल करना है. एस्थमा इज माइल्ड, मॉडरेट और स्वेयर. माइल्ड, मॉडरेट और स्वेयर जो आगे क्लासिफिकेशन में डिस्क्राइब करेंगे कि एस्थमा की सीवियरिटी क्या है और उसको कैसे कंट्रोल करना है. उसके बाद पेशेंट को एजुकेट करना सबसे ज़रूरी पार्ट है. पेशेंट को एजुकेट करेंगे, बताएंगे कि एस्थमा क्या बीमारी है. एक रिवर्सिबल बीमारी है जो कि एयरवे हाइपर सेंसिटिविटी और हाइपर रिस्पॉन्सिवनेस होने की वजह से है. नंबर 1, आपने प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर से बचना है, कोल्ड से, पोलन से, एक्सट्रीम्स ऑफ टेम्परेचर से, वेदर चेंजेस से. ठीक है, तो आपने पेशेंट को एजुकेट करना है रिगार्डिंग द डिजीज, इट्स सीवियरिटी, इट्स फ्लेयर अप एंड इट्स मैनेजमेंट. So patient education is very important in the management of bronchial asthma. Control of environmental factors like pollens, dust, industrial smoke and occupational चीज़ें जो कि एस्थमा करती हैं उनको भी कंट्रोल करना है. और कोमॉर्बिड कंडीशंस लाइक ओबेसिटी है तो ओबेसिटी कंट्रोल करनी है. अगर उसको सीओपीडी है तो सीओपीडी कंट्रोल करना है. उसको डायबिटीज एंड हाइपरटेंशन है तो वो भी कंट्रोल करनी. तो कोमॉर्बिड कंडीशंस का मतलब है वो बीमारियां जो कि इस कंडीशन के साथ हैं उनको भी आपने असेस करना है और कंट्रोल करना है. फार्माकोथेरेपी कि वो कौन कौन सी दवाइयां हैं जो कि एस्थमा के लिए यूज होती हैं और उनको यूज कैसे करना है. पर्टिकुलरली इन्हेलर्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है. एम्स ऑफ एस्थमा थेरेपी. नंबर 1, व्हाट आर द एम्स? के मिनिमल और नो क्रोनिक सिम्टम्स हो. मिनिमल और नो क्रोनिक सिम्टम्स हो इंक्लूडिंग नॉक्टर्नल सिम्टम्स. नंबर 2, मिनिमल एक्सजर्बेशंस हो. एक्सजर्बेशंस हो ही ना, कोई इमरजेंसी विजिट ना हो, नो इमरजेंसी विजिट्स. मिनिमल यूज ऑफ बीटा 2 एगोनिस्ट, बहुत कम उसको बीटा 2 एगोनिस्ट की जरूरत पड़े. इसका मतलब ये है बीटा 2 एगोनिस्ट इज ए रिलीवर. बीटा 2 एगोनिस्ट इज ए रिलीवर जो कि एक्यूट अटैक में यूज होता है. लेकिन इट हैज़ बीन प्रूव दैट कि इसके बहुत ज़्यादा यूज भी सेहत के लिए अच्छा नहीं है. बीटा 2 एगोनिस्ट का बहुत ज़्यादा यूज भी आपकी मोर्टेलिटी बढ़ा देता है. तो चनाचे ये कंसेंसस के साथ डिसाइडेड है कि बीटा 2 एगोनिस्ट आपने कम से कम यूज करने और कंट्रोलर मेडिसिन, वो मेडिसिन जो एस्थमा को कंट्रोल करती हैं लाइक इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड, वो आपने ज़्यादा यूज करने हैं ताकि आपका एस्थमा स्टेबल रहे, आपका एस्थमा कंट्रोल रहे. उसके बाद आपने देखना है नो लिमिटेशन ऑन एक्टिविटीज इंक्लूडिंग एक्सरसाइज. पेशेंट एक्सरसाइज आसानी से कर सके. अगर एक्सरसाइज के साथ उसको एस्थमा के सिम्टम्स होते हैं तो एक्सरसाइज स्टार्ट करने से 15 मिनट पहले वो बीटा 2 एगोनिस्ट यूज कर ले. एक्सरसाइज स्टार्ट करने से 15 मिनट पहले वो बीटा 2 एगोनिस्ट का इस्तेमाल कर ले. पीक एक्सपायरेटरी फ्लो सर्केडियन रिदम 20% से कम होना चाहिए. नॉर्मल पीक एक्सपायरेटरी फ्लो होना चाहिए. मिनिमल आर नो एडवर्स इफेक्ट्स ऑफ मेडिसिन. मेडिसिन आपने इतनी यूज करनी है कि उसके साइड इफेक्ट्स ना हो. So these are the aims of asthma therapy. Education. Patients should be encouraged to take responsibility for managing their own disease. A full explanation of the nature of the condition, आपने बीमारी के बारे में बता देना है
उसका रिलेशनशिप बिटवीन सिम्टम्स एंड इन्फ्लेमेशन, के जितनी इन्फ्लेमेशन होगी उतने ही सिम्टम्स आएंगे। इंपॉर्टेंस ऑफ की सिम्टम्स इंक्लूडिंग नॉक्टर्नल वेकनिंग, डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेडिकेशन कैसे इस्तेमाल करने हैं, एंड इफ अप्रोप्रिएट यूज ऑफ पीक एक्सपायरेटरी फ्लो, उसको बताना है कि पीक एक्सपायरेटरी फ्लो डायरी मेंटेन करनी है ताकि मैनेजमेंट को आप बेहतर तौर पर कंट्रोल कर सकें। Avoidance of aggravating factors, वो aggravating factors like smoking cessation, medications, acute relief and preventive medicines. So सबसे पहले हम करते हैं avoidance of aggravating factors, वो कंडीशन जो एस्थमा को एग्रीवेट करती हैं उनको आपने अवॉइड करना है, लाइक पोलन्स, इंडस्ट्रियल स्मोक, डस्ट, हाउस डस्ट माइट्स। घर में जो कॉकरोचेस और हाउस डस्ट माइट्स होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट एग्रीवेटिंग फैक्टर है। घर में कारपेट्स नहीं होने चाहिए। तो अवॉइडेंस ऑफ एग्रीवेटिंग फैक्टर्स इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इन द मैनेजमेंट ऑफ ब्रोंकियल एस्थमा। स्मोकिंग सेसेशन, एक ब्रोंकियल एस्थमा के पेशेंट के लिए स्मोकिंग बहुत खतरनाक है। उसने स्मोकिंग नहीं करनी, तो स्मोकिंग शुड बी क्विट। मेडिकेशन, एस्थमा में मैनेजमेंट में दो किस्म की मेडिकेशन इस्तेमाल होती हैं। वन इज एक्यूट रिलीफ, दैट आर कॉल्ड रिलीवर्स एंड एक्यूट कंट्रोलर्स, और दूसरे नंबर पर जो मेडिसिन यूज होती हैं वो कंट्रोल करती हैं, उनको कंट्रोलर्स कहते हैं। तो रिलीवर्स वर्सेस कंट्रोलर्स, बीटा 2 एगोनिस्ट इज एन एग्जांपल। किसी का सांस खराब हुआ, फौरन बीटा 2 एगोनिस्ट लाइक वेंटोलिन के 2 पफ इस्तेमाल किए, उसका सांस बेहतर हो जाएगा। तो एक्यूट रिलीफ आपका बीटा 2 एगोनिस्ट प्रोवाइड करेगा, और लॉन्ग टर्म कंट्रोल आपका इनहेल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स लाइक बेक्लोमिथासोन, डेक्सामिथासोन, इस तरह के बुडिसोनाइड। So these are inhaled corticosteroids. Inhaled corticosteroids are used for the control of the symptoms. So this is very important slide. This shows classification of asthma. asthma को 4 पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, माइल्ड इंटरमिटेंट, माइल्ड परसिस्टेंट, मॉडरेट परसिस्टेंट एंड स्वेयर परसिस्टेंट। तो 4 चीजें हम लेंगे, सिम्टम्स, नाइट टाइम अवेकनिंग, यूज ऑफ शॉर्ट एक्टिंग बीटा 2 एगोनिस्ट, इंटरफेरेंस विद द नॉर्मल एक्टिविटी एंड लंग फंक्शन टेस्ट। तो इनमें से कोई भी चीज होगी तो वो हम देख ले क्लासिफिकेशन में इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले हम लेते हैं नॉर्मल पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट क्या होते हैं। नॉर्मल FEV1 to FVC रेशो, पोस्ट एक्सपायरेटरी वॉल्यूम इन 1 सेकेंड डिवाइडेड बाय पोस्ट वाइटल कैपेसिटी। 8 to 19 ईयर्स में 85% होती है, 20 to 39 ईयर्स में 80% होती है, 40 to 59 में 75% होती है, और 60 to 80 ईयर्स में 70% होती है। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब हम देखेंगे 4 चीजें लेंगे, नाइट टाइम अवेकनिंग, सिम्टम्स, नाइट टाइम अवेकनिंग, यूज ऑफ शॉर्ट एक्टिंग बीटा 2 एगोनिस्ट, इंटरफेरेंस विद द नॉर्मल एक्टिविटी एंड लॉन्ग फंक्शन टेस्ट। तो सबसे पहले हम करते हैं सिम्टम्स। सिम्टम्स में अगर लेस देन 2 टाइम्स ए वीक हो सिम्टम्स, नाइट टाइम अवेकनिंग लेस देन 2 टाइम्स ए मंथ हो, नाइट टाइम अवेकनिंग लेस देन 2 टाइम्स ए मंथ हो, इंटरफेरेंस विद द नॉर्मल एक्टिविटी नन हो, normal FEV1 between exacerbations and FEV1 greater than 80% predicted, and FEV1 to FVC is normal. So this is mild intermittent asthma. This is mild intermittent asthma. तो mild intermittent asthma की क्लासिफिकेशन डेफिनेशन क्या है कि सिम्टम्स लेस देन 2 टाइम्स, हफ्ते में 2 दिन से कम हो, और नाइट टाइम अवेकनिंग महीने में 2 से कम हो, और शॉर्ट एक्टिंग बीटा 2 एगोनिस्ट वीक में 2 दफा से कम हो। सिम्टम्स लेस देन 2 टाइम्स ए वीक,
night time awakening less than 2 times a month, and use of beta 2 agonist less than 2 times a week. So this is mild intermittent asthma. अगले टाइप पे आएगी माइल्ड परसिस्टेंट एस्थमा. माइल्ड परसिस्टेंट एस्थमा की क्लासिफिकेशन डेफिनेशन क्या है कि सिम्टम्स ग्रेटर देन 2 टाइम्स ए वीक बट नॉट डेली, नाइट टाइम अवेकनिंग 3 to 4 times a month, use of beta 2 agonist greater than 2 times a week but not daily. There is minor limitation of ordinary physical activity. FEV1 is greater than 80% predicted and FEV1 to FVC is normal. तीसरे नंबर पर जो क्लासिफिकेशन अब तक हमने कर ली है माइल्ड इंटरमिटेंट, माइल्ड परसिस्टेंट. थर्ड टाइप इज कॉल्ड मॉडरेट परसिस्टेंट. मॉडरेट परसिस्टेंट में डेली सिम्टम्स आएंगे, यूज ऑफ बीटा 2 एगोनिस्ट डेली होगा, नाइट टाइम अवेकनिंग ग्रेटर देन 1 time a week but not nightly. There is some limitation of ordinary physical activity. FEV1 to FVC is 5% reduced. FEV1 is between 60 to 80%. So this is mild persistent, moderate persistent. This is moderate persistent. And final type is called severe persistent. Severe persistent को acute severe asthma भी कहते हैं. Acute severe asthma भी कहते हैं. Severe persistent को acute severe asthma भी कहते हैं. Symptoms throughout the day होंगे. Night time awakening greater than 7 times a week. And several use of beta 2 agonist several times a day. Limitation of ordinary physical activity is markedly limited. FEV1 is less than 60% and FEV1 to FVC is greater than 5% reduced. So asthma is classified into 4 types: mild intermittent, mild persistent, moderate persistent and severe persistent. What is management? याद रखें एस्थमा की मैनेजमेंट को स्टेप वाइज थेरेपी कहते हैं. जिस तरह आप सीढ़ियां चढ़ के ऊपर जाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता हर स्टेप पे पावर रखते हैं, इसी तरह ब्रोंकियल एस्थमा की मैनेजमेंट भी स्टेप वाइज होती है. हर स्टेप की डिफरेंट मैनेजमेंट होती है. इसको कहते हैं स्टेप वाइज मैनेजमेंट इन ब्रोंकियल एस्थमा. Number 8, management of asthma is done in stepwise fashion. It can broadly divided into quick relief medicines, reliever medicines that act by direct relaxation of bronchial smooth muscles, thereby promoting prompt reversal of acute airflow obstruction. For example, beta 2 agonist. Long-term or controller medicines, they act principally to reduce airway inflammation, anti-inflammatory drugs. For example, inhaled corticosteroids. So acute reliever medicines and acute controller medicines. There are 2 types of medicines: quick relief or reliever medicines, long-term control or controller medicines. Quick relief or reliever medications and long-term control or controller medications. Each step requires educating the patient and avoiding the precipitating factors. Use medicines with proper ways to handle inhalers, spacers and nebulizers. Drug therapy for asthma. Bronchodilators. Beta 2 agonists are the most important bronchodilators. Anticholinergic drugs like ipratropium and tiotropium. Theophylline. Second classification is controller therapies. First classification is bronchodilators. Bronchodilators include beta 2 agonists, anticholinergic drugs and theophylline. Second type of drug classification includes controller therapies: inhaled corticosteroids, systemic steroids, leukotriene antagonists and mast cell stabilizers, montelukast and Xyloton. So controller therapies include inhaled corticosteroids, systemic steroids, leukotriene antagonist, mast cell stabilizers, montelukast and Xyloton, and monoclonal antibodies. Systemic desensitization is the final step in the management of bronchial asthma. Bronchodilator therapies.
Bronchodilators act primarily on the airway smooth muscles to reverse the bronchoconstriction of the asthma. This gives rapid relief of symptoms but has little or no effect on underlying inflammatory process. Thus, bronchodilators are not sufficient to control asthma in patients with persistent symptoms. Beta-2 agonist. Beta-2 agonists activate beta-2 adrenergic receptors which are widely expressed in the airways. Beta-2 receptors are coupled through symmetry G protein to adenyl cyclase, resulting in increased intracellular cyclic adenosine monophosphate, which relaxes smooth muscle cells and inhibits certain inflammatory cells, particularly mast cells. They are also useful in preventing exercise induced asthma if taken prior to exercise. तो अगर किसी पेशेंट को एक्सरसाइज की वजह से सिम्टम्स आते हैं तो उसने 15 मिनट पहले बीटा-2 एगोनिस्ट के 2 पफ इस्तेमाल कर लेने हैं। शॉर्ट एक्टिंग बीटा-2 agonists are used in high doses by nebulizer or via meter dose inhalers like salbutamol or Ventolin. Mode of action. The primarily action of beta-2 agonist is to relax airway smooth muscle cells of all airways. Inflammatory cells express small numbers of beta-2 receptors, but these are rapidly down-regulated with beta-2 agonist activation, so that in contrast to corticosteroids, there are no effects on inflammatory cells in airways and there is no reduction in airway hyperresponsiveness. इस स्लाइड में हमने ये बताया है कि बीटा-2 एगोनिस्ट का इंफ्लेमेटरी सेल्स पे कोई इफेक्ट नहीं होता। तो बीटा-2 एगोनिस्ट सिम्टम्स को तो कंट्रोल करते हैं बाय ब्रोंकोडाइलेटेशन, लेकिन इन्फ्लेमेशन कम नहीं करते। इन्फ्लेमेशन कम करने के लिए एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स, पर्टिकुलरली इनहेल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स चाहिए। क्लिनिकल यूज. Beta-2 agonists are usually given by inhalation to reduce side effects. Short-acting beta-2 agonists such as albuterol and terbutaline have a duration of action 3 to 6 hours. They have a rapid onset of bronchodilation and are therefore used as needed for symptoms relief. Increased use of short-acting beta-2 agonists indicate asthma is not controlled. आपको पहले क्लासिफिकेशन में बताया है, अगर सिम्टम्स less than 2 times a week हो, less than 2 times a month night time awakenings हो, तो इसका मतलब है माइल्ड इंटरमिटेंट एस्थमा है और उसमें शॉर्ट एक्टिंग बीटा-2 एगोनिस्ट की बहुत कम जरूरत पड़ेगी। लेकिन अगर शॉर्ट एक्टिंग बीटा-2 एगोनिस्ट की बार बार जरूरत पड़ रही है तो इसका मतलब है कि एस्थमा या तो सीवियर है और पुअरली कंट्रोल्ड है। लॉन्ग एक्टिंग बीटा-2 एगोनिस्ट इंक्लूड salbutamol, salmeterol. Long-acting beta-2 agonists include salmeterol and formoterol, both of which have duration of action over 12 hours and are given twice daily by inhalation. And indectrol, olodaterol, and valentrol, which are given once daily. Long-acting beta-2 agonists have replaced the regular use of short-acting beta-2 agonists, but long-acting beta-2 agonists should not be given in absence of inhaled corticosteroids, as they do not control the underlying inflammation. They do, however, improve asthma control and reduce exacerbation when added to inhaled corticosteroids. So, जब भी आपने बीटा-2 एगोनिस्ट, चाहे शॉर्ट एक्टिंग बीटा-2 एगोनिस्ट हैं या लॉन्ग एक्टिंग बीटा-2 एगोनिस्ट हैं, उनको इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के बगैर इस्तेमाल नहीं करना। So beta-2 agonists should be given with inhaled corticosteroids for symptoms as well as inflammation control. Side effects. Adverse effects are not usually a problem with beta-2 agonists when given by inhalation. The most common side effects are muscle tremors and palpitations, which are seen more commonly in elderly patients. There is small fall in plasma potassium due to increased uptake by skeletal muscle cells, but this effect does not really cause a clinical problem. So muscle tremors and palpitation and mild hypokalemia, these are the side effects of beta-2 agonist. Anticholinergic drugs. Muscarinic receptor antagonists such as ipratropium bromide prevent cholinergic nerve-induced bronchoconstriction and mucus secretion.
They are less effective than beta-2 agonists in asthma control as they inhibit only cholinergic reflex component of bronchoconstriction, whereas beta-2 agonists prevent all bronchoconstrictor mechanisms. Long-acting muscarinic antagonists including tiotropium bromide may be used as an additional bronchodilator in patients with asthma that is not controlled by maximum doses of inhaled corticosteroids oblique long-acting beta-2 agonist combinations and improve lung function and further reduce exacerbations. So anticholinergic drugs like ipratropium and tiotropium are weak bronchodilator drugs. They should be used as an added therapy. अगर आपका एस्थमा शॉर्ट एक्टिंग या लॉन्ग एक्टिंग बीटा-2 एगोनिस्ट और इनहेल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के साथ भी कंट्रोल नहीं हो रहा तो आप एंटीकोलिनर्जिक ड्रग्स ऐड कर सकते हैं इन स्टेप वाइज फैशन. Anticholinergic drugs. High doses of short-acting anticholinergic drugs may be given in nebulizers in treating acute severe asthma, but should only be given following beta-2 agonists. They have a slower onset of bronchodilator. Side effects are not usually problem as there is little or no systemic absorption. The most common side effects are dry mouth in elderly patients. Urinary retention and glaucoma may also be observed. Phosphodiesterase inhibitors. Theophylline provide mild bronchodilation in asthmatic patients. Theophylline also has anti-inflammation and immunomodulative properties, enhances mucociliary clearance and strengthens the diaphragmatic contractility. Sustained release theophylline preparations are effective in controlling nocturnal symptoms and as an added therapy in patients with moderate to severe persistent asthma. Side effects. Dose-related toxicities include nausea, vomiting, tachyarrhythmias, headache, seizures, hyperglycemia and hypokalemia. The side effects of theophylline include nausea, vomiting, tachyarrhythmias, headache, seizures, hyperglycemia and hypokalemia. What are controller therapies? पहले हमने डिस्कस की हैं रिलीवर मेडिसिन. अब हम डिस्कस करेंगे वो मेडिसिन जो एस्थमा को कंट्रोल करती हैं, कंट्रोलर मेडिसिन. Inhaled corticosteroids are the most effective controller medicines for asthma and our early use has revolutionized the asthma therapy. So inhaled corticosteroids are most effective controller of asthma and their use has revolutionized the asthma therapy. Inhaled corticosteroids are most effective anti-inflammatory agents used in asthma therapy, reducing inflammatory cell numbers and their activation in the airways. Inhaled corticosteroids reduce eosinophils in the airways and sputum and the number of activated T lymphocytes and surface mast cells in the airway mucosa. These effects may be accounted for reduction in airway hyperresponsiveness that is seen with chronic inhaled corticosteroid therapy. The molecular mechanism of action of corticosteroids involves several effects on the inflammatory process. The major effect of corticosteroids is to switch off the transcription of multiple activated genes that encode inflammatory proteins such as cytokines, chemokines, adhesion molecules and inflammatory enzymes. Clinical use. Inhaled corticosteroids are by far the most effective controller in the management of asthma and are beneficial in the treating asthma of any severity and age. Inhaled corticosteroids are usually given twice daily, but some may be effective once daily in mildly symptomatic patients. Inhaled corticosteroids rapidly improve the symptoms of asthma and lung functions, improves over several days. They are effective in preventing asthma symptoms such as exercise-induced asthma and nocturnal exacerbations, but also prevent severe exacerbations. Inhaled corticosteroids reduce airway hyperresponsiveness, but maximum improvement may take several months of therapy.
तो अब तक हमने ये डिस्कस किया है कि इनहेल कॉर्टिकोस्टेरॉइड मोस्ट इफेक्टिव कंट्रोलर मेडिसिन हैं एंड मोस्ट इफेक्टिव एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग्स हैं. देयर इफेक्ट मैक्सिमम इफेक्ट में टेक्स वीक्स और इवन मंथ्स. सो inhaled corticosteroids are very effective drugs. Early treatment with inhaled corticosteroids appear to prevent irreversible changes in airway function that occur with chronic asthma. Withdrawal of inhaled corticosteroids result in slow deterioration of asthma control, indicating that they suppress inflammation and symptoms, but they do not cure the underlying condition. Inhaled corticosteroids are now given as first-line therapy for patients with persistent asthma. But if they do not control symptoms at low doses, it is used to add long-acting beta-2 agonist as next step or increase the dose of inhaled corticosteroids. So, अगर inhaled corticosteroids के साथ symptoms improve ना हो, तो next step wise management क्या है? या तो inhaled corticosteroids की dose increase कर देते हैं या आपने long-acting beta-2 agonist को add कर देंगे. Side effects. Local side effects include hoarseness of voice and oral candidiasis. So these are the two major side effects, include hoarseness, dysphonia and oral candidiasis. Corticosteroids are used intravenously as a systemic corticosteroid. Either corticosteroids are used as intravenously hydrocortisone for the treatment of acute severe asthma or used as a systemic oral corticosteroid. Oral forms में methyl prednisolone और prednisolone 30 to 45 milligram daily for 5 to 10 days is used to treat acute exacerbation. So, systemic corticosteroids can be used as intravenously either hydrocortisone or methyl prednisolone or oral prednisolone 30 to 45 milligram once daily for 5 to 10 days. Approximately 1% of the asthma patient may require maintenance treatment with oral corticosteroids. The lowest dose necessary to maintain control needs to be determined. Systemic side effects include truncal obesity, bruising, osteoporosis, diabetes, hypertension, gastric ulceration, proximal myopathy, depression and cataracts may be major problems. And steroid-sparing therapies may be considered if side effects are significant. It is important to monitor bone density so that preventive therapy with bisphosphonates or estrogen in postmenopausal women may be initiated. So the side effects of systemic corticosteroids include truncal obesity, bruising, osteoporosis, diabetes, hypertension, gastric ulceration, proximal myopathy, depression and cataracts. Leukotriene antagonists. Leukotrienes are potent mediators that contribute to airway obstruction and asthma symptoms by contracting airway smooth muscles, increasing vascular permeability and mucus secretion, and attracting and activating airway inflammatory cells. Montelukast and Zafirlukast are cystinyl leukotriene receptor antagonists. Xylotriene is another 5-lipoxygenase inhibitor that decreases leukotriene production. So either Montelukast or Zafirlukast or Xylotriene are used as leukotriene antagonists. Clinical use. In randomized controlled trials, these agents cause modest improvement in lung function and reduction in asthma symptoms and reduce the need for short-acting beta-2 agonist therapy as rescue therapy. These agents are alternative to low-dose inhaled corticosteroids in patients with mild persistent asthma. Anti-IgE. Omalizumab is a blocking antibody. Omalizumab is a blocking antibody that neutralizes circulatory IgE without binding to cell-bound IgE, therefore inhibits IgE-mediated reactions. These treatments have been shown to reduce the number of exacerbations in patients with severe asthma and may improve asthma control. However, treatment is very expensive and is only suitable for highly selected patients who are not controlled on maximum dose of inhaler therapy and have circulating IgE levels
within specified range. Patient should be given 3 to 4 month trial of therapy to show objective benefit. Omalizumab is usually given as a subcutaneous injection every 2 to 4 weeks and appears not to have significant side effects, although anaphylaxis is very occasionally seen. Anti-interleukin 5. Antibodies that block interleukin 5, mepolizumab and vezilizumab or its receptors benralizumab, markedly reduced blood and tissue eosinophils and reduced exacerbation in patients who have persistently increased sputum eosinophils despite maximum inhaled corticosteroid therapy. These are new drugs, anti-interleukin 5. These are very expensive and they are very limited use. So these are advanced level management in the bronchial asthma. These are not commonly used in practice. Immunotherapy. Specific immunotherapy using injected extracts of pollens or house dust mites have not been very effective in controlling asthma and may cause anaphylaxis. Side effects may be reduced by sublingual doses. It is not recommended in most asthma treatment guidelines because of lack of evidence of clinical efficacy and potential anaphylaxis. So immunotherapy is not routinely used. Vaccination. Patient with asthma should receive pneumococcal vaccination and annual influenza vaccination. Patient with asthma should receive pneumococcal vaccination and annual influenza vaccination. So these are stepwise management. सबसे पहले आप inhaled short acting beta 2 agonist देते हैं. एक पेशेंट आपके पास ब्रोंकियल एस्थमा का आया, आपने पहला स्टेप क्या किया? शॉर्ट एक्टिंग बीटा 2 एगोनिस्ट एज रिक्वायर्ड फॉर सिम्टम रिलीफ. फर्स्ट स्टेप पे शॉर्ट एक्टिंग बीटा 2 एगोनिस्ट एज रिक्वायर्ड फॉर सिम्टम रिलीफ. अगर सिम्टम्स इंप्रूव नहीं हुए देन एड इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड इन लो डोज. सेकेंड स्टेप पे हम क्या करेंगे? इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड इन लो डोज ऐड कर देंगे. इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड इन लो डोज. फिर भी सिम्टम्स इंप्रूव नहीं किए तो थर्ड स्टेप में आप इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड इन लो डोज और लॉन्ग एक्टिंग बीटा 2 एगोनिस्ट ऐड कर देंगे. अगर फिर भी सिम्टम्स इंप्रूव नहीं किए तो इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड इन हाई डोज अलोंग विद लॉन्ग एक्टिंग बीटा 2 एगोनिस्ट. इफ फिर भी सिम्टम इंप्रूव नहीं करेंगे तो हाईएस्ट स्टेप इज दी high dose inhaled corticosteroid along with long acting beta 2 agonist and along with systemic corticosteroids. So short acting beta 2 agonist as required for symptom relief for mild intermittent asthma, mild persistent asthma add low dose inhaled corticosteroids, moderate persistent asthma add low dose inhaled corticosteroids along with long acting beta 2 agonist, and severe persistent asthma high dose inhaled corticosteroids along with long acting beta 2 agonist, and very severe persistent asthma high dose inhaled corticosteroids along with long acting beta 2 agonist and oral corticosteroids. So this is stepwise management in the management of bronchial asthma. Stepwise management: inhaled short acting beta 2 agonist, low dose inhaled corticosteroids, low dose inhaled corticosteroids with long acting beta 2 agonist, high dose inhaled corticosteroids with long acting beta 2 agonist, and finally systemic corticosteroids. In the management of bronchial asthma. This is stepwise management in the bronchial asthma. Step 1, short acting beta 2 agonist as used. Step 2, low dose inhaled corticosteroids. Step 3, low dose inhaled corticosteroids plus long acting beta 2 agonist. Step 4, medium dose inhaled corticosteroids and long acting beta 2 agonist. Step 5,
high dose inhaled corticosteroid and long acting beta 2 agonist. And step 6, add systemic corticosteroids. First is short acting beta 2 agonist as used. Step 2, low dose inhaled corticosteroids. Step 3, low dose inhaled corticosteroids or long acting beta 2 agonist. Step 4, medium dose inhaled corticosteroids and long acting beta 2 agonist. Step 5, high dose inhaled corticosteroids and long acting beta 2 agonist. And step 6, high dose inhaled corticosteroids, long acting beta 2 agonist and oral corticosteroids. And in selective cases, consider omalizumab, patients who have allergies. Most important is step up if needed. First, check the adherence, environmental control, comorbid condition. Step down if possible and asthma is well controlled at least 3 months. आपने वापस ट्रीटमेंट को कम करते जाना है अगर एस्थमा कम से कम 3 महीने वेल कंट्रोल रहे. इफ एस्थमा इज वेल कंट्रोल्ड फॉर एटलीस्ट 3 months, स्टेप डाउन इफ पॉसिबल. अब एक सिनेरियो सुन लें. A 34-year-old female comes to you in OPD with typical history of bronchial asthma. When you ask about frequency of symptoms, she says she has wheezing, cough and shortness of breath and episodes that are not more than twice a week. She denies any nighttime awakenings because of her asthma. At which level of asthma severity she is currently and which step of therapy would you like? ठीक है, तो इस सिनेरियो में आपको बताया है कि उसको एस्थमा के सिम्टम्स आ रहे हैं लेकिन लेस देन ट्वाइस ए वीक है एंड लेस टाइम और नाइट टाइम अवेकनिंग नहीं. तो इट इज माइल्ड इंटरमिटेंट एस्थमा. इट इज माइल्ड इंटरमिटेंट एस्थमा. आपने इसमें क्या देना है? शॉर्ट एक्टिंग इनहेल्ड शॉर्ट एक्टिंग बीटा 2 एगोनिस्ट लाइक वेंटोलिन और सैल्बो. दिस इज माइल्ड इंटरमिटेंट एस्थमा. सिम्टम इतने ज्यादा नहीं है कि आपको ज्यादा दवाइयों की जरूरत पड़े. सिर्फ बीटा 2 एगोनिस्ट देने हैं जब भी उसको जरूरत हुई. दिस इज कॉल्ड माइल्ड इंटरमिटेंट. ये आपको बताया गया है कि एक नुस्खा कैसे लिखना है, एक मरीज को कैसे एडवाइस करनी है कि आपने मट्टी धुएं से परहेज करें, हर साल फ्लू का हिफाजती टीका लगाए, पफ सांस खराब होने की सूरत में हर 4 से 6 घंटे बाद ले सकते हैं. अगला सिनेरियो है 21-year-old male comes to you in OPD with cough and shortness of breath, which says he experiences about 3 to 4 times a day a week, and also complains it happens twice in the last month that he had literally wake up in the middle of night because of dry cough and chest tightness. He lives in a village and says that symptoms get worse when it is crop harvesting season. Upon asking, he shows you meter dose inhaler and told you that he is already using whenever he gets the attack and says he does not suffice. So patient को 3 to 4 times a week अटैक हो रहा है. तो इसकी क्या क्लासिफिकेशन के मुताबिक कौन सी टाइप है? इट इज माइल्ड एस्थमा. इट इज माइल्ड परसिस्टेंट एस्थमा. तो स्टेप 2 मैनेजमेंट में आपने क्या करना है? शॉर्ट एक्टिंग बीटा 2 एगोनिस्ट के अलावा लो डोज इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स ऐड कर देने, बेक्लोमिथासोन और ब्यूडिसोनाइड और फ्लूटिकासोन. अगर फिर भी कंट्रोल ना हो तो आप लिकोट्राइन एंटागोनिस्ट मोंटेलुकास्ट भी ऐड कर सकते हैं, फ्यूरफाइलिन भी दे सकते हैं. तो दिस इज स्टेप 2 मैनेजमेंट ऑफ ब्रोंकियल एस्थमा. दिस इज माइल्ड परसिस्टेंट एस्थमा. इसी तरह आपको बताया गया कि आपने लिखना किस तरह है. इनहेलर ब्यूडिसोकार्ट 2 पफ सुबह 2 पफ शाम, इनहेलर साल्वो 2 पफ सांस खराब होने की सूरत में. A 16-year-old girl present to you with complaint of dry cough that she is being having for last 2 years now. You notice she is obese. She says that her cough is intermittent and dry, but for last 2 months it has gone worse, occurs daily and disturbs her sleep around 3 nights per week. She denies any shortness of breath or wheeze and also cannot think of specific precedents.
She says that she is being using cough syrup and antibiotics, but nothing seems to help. There is no specific finding on auscultation. Bedside, somewhat decreased breath sounds generally bilaterally. She has got chest X-ray taken at different times. All of them shows no specific findings. You do her spirometry. Her FEV1 is 70%, and you notice an increase in FEV1 by 15% after bronchodilated challenge. So level, this is moderate severe persistent asthma. This is moderate severe persistent asthma. तो मॉडरेटली परसिस्टेंट स्वेयर एस्थमा की मैनेजमेंट में आपने लो डोज इनहेल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के साथ लॉन्ग एक्टिंग बीटा 2 एगोनिस्ट ऐड कर देने। लॉन्ग एक्टिंग बीटा 2 एगोनिस्ट में साल्मेट्रोल और फॉर्मेट्रोल आते हैं। तो स्टेप 3 मैनेजमेंट में आइदर इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, लो डोज इनहेल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स को बढ़ा देंगे, दैट इज हाई डोज इनहेल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स कर देंगे, या लो डोज इनहेल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के साथ लो डोज इनहेल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के साथ आप लॉन्ग एक्टिंग स्टार्ट कर देंगे। तो लॉन्ग एक्टिंग बीटा 2 एगोनिस्ट आर आइदर इन द फॉर्म ऑफ सेरिटाइड और सिम्बिकॉट। ये ट्रेड नेम्स हैं जो आपको सामने। कैटेगरी ऑफ एस्थमा, आखिरी इंपॉर्टेंट स्लाइड है। A 33-year-old male comes to you OPD after having been hospitalized for asthma exacerbation. He says that he has some symptoms of wheezing and shortness of breath on daily basis that goes on almost throughout the day, particularly during exercise. He also wakes up in the middle of the night with symptoms of almost daily. The most recent hospitalization for his second exacerbation is last 8 months. He is on daily controller medications, fluticasone, but he uses albuterol daily for symptom control. His pulmonary function test show FEV1 of 59%. अब इस स्लाइड में पेशेंट को डेली सिम्टम्स आ रहे हैं, डेली नाइट टाइम अवेकनिंग आ रही है, FEV1 60% से कम है। तो दिस इज स्वेयर परसिस्टेंट एस्थमा। दिस इज स्वेयर परसिस्टेंट एस्थमा, स्वेयर bronchial asthma which is poorly controlled. It needs step 5 therapy. High dose inhaled corticosteroids, inhaled short acting beta 2 agonist, long acting beta 2 agonist, and systemic corticosteroid. How to use a meter dose inhaler? कैसे आपने मीटर डोज इनहेलर यूज करना है? Remove the cap and shake the inhaler. Remove the cap and shake the inhaler. Breath out gently and place the mouthpiece into the mouth. Incline the head backward to minimize the oropharyngeal deposition. Simultaneously begin a slow deep inspiration. Depress the canister and continue to inhale and hold the breath for 10 seconds. This is the technique of inhaler use. A 34-year-old female non-asthmatic using steroids, inhalers and long-acting beta-2 agonist was brought to you emergency with severe shortness of breath. She is not able to give any account of her illness. She has silent chest on auscultation. Pulse is 130 per minute. Blood pressure is 90 by 60. Respiratory rate is 35 per minute. How will you classify? This is acute. This is acute severe asthma. Severe persistent asthma definitely needs ventilator support. She needs a ventilator because her symptoms are not improved with this maximum medication. अगली स्लाइड में मैं बताऊंगा कि किस पेशेंट को आपने वेंटिलेटर पे डाला। एक्यूट स्वेयर एस्थमा का डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया क्या है? पीक एक्सपायरेटरी फ्लो 30 to 50% प्रिडिक्टेड, respiratory rate greater than 25 per minute, heart rate greater than 110 per minute, inability to complete a sentence in one breath. तो 4 चीजें जब होंगी तो आपने कह देना है कि उसको acute severe asthma है। Peak expiratory flow 33 to 50% of the predicted, respiratory rate 25 per minute से ज्यादा हो,
हार्ट रेट 110 से ज्यादा हो, इनएबिलिटी टू कंप्लीट ए सेंटेंस इन वन ब्रेथ। एक्यूट सीवियर एस्थमा के लाइफ थ्रेटनिंग फीचर्स क्या होते हैं? The life threatening features include peak expiratory flow is less than 33 to 50% of the predicted, partial pressure of oxygen less than 92% and partial pressure of oxygen less than 60 millimeter of mercury, normal partial pressure of carbon dioxide. So acute severe asthma के life threatening features क्या क्या होते हैं? नंबर 1, पीक एक्सपायरेटरी फ्लो इज लेस देन 33 to 50% ऑफ प्रिडिक्टेड, SpO2 is less than 92%, partial pressure of oxygen is less than 60 millimeter of mercury, normal partial pressure of carbon dioxide, silent chest, cyanosis, feeble respiratory effort, bradycardia or arrhythmias, hypotension, exhaustion, confusion and coma. Near fatal asthma, raised partial pressure of carbon dioxide or requiring mechanical ventilation with raised inhalation pressure. So indication of ventilation in severe asthma, जो अभी हमने पिछली स्लाइड में बताया था कि acute severe asthma है कि वो कौन सी कंडीशन है जिसमें वेंटिलेटर पे डालना है, पेशेंट कोमे में हो, रेस्पिरेटरी अरेस्ट में हो, deterioration of arterial blood gases despite optimal therapy, partial pressure of oxygen less than 8 kilopascal or 60 millimeter of mercury and falling, partial pressure of carbon dioxide greater than 6 kilopascal and rising, pH low and falling, exhaustion, confusion and drowsiness. Assessment. एक एक्यूट सीवियर एस्थमा का पेशेंट जब भी आएगा तो आपने क्या चीजें असेस करनी? एबल टू स्पीक, क्या वो एक सेंटेंस को एक सांस में पूरा कर लेता है, उसका पल्स 25 से ज्यादा तो नहीं, बीपी 90 मिलीमीटर ऑफ मर्क्यूरी से कम शॉक में तो नहीं, रेस्पिरेटरी रेट 25 से ज्यादा तो नहीं, पल्स 100 से ज्यादा तो नहीं, ऑक्सीजन सैचुरेशन फॉल तो नहीं कर रहे, measure peak expiratory flow until too ill to cooperate, ABG is essential to determine partial pressure of carbon dioxide, chest x-ray not needed immediately unless pneumothorax is suspected. ऑक्सीजन दी, पहले स्टेप पे आपने ऑक्सीजन दी, स्टेप में हाई डोज इनहेल्ड ब्रोंकोडायलेटर्स दिया, तीसरे स्टेप में आपने सिस्टेमिक कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स दिए. Systemic corticosteroids should be administered to all patients with acute attack. Prednisolone 30 to 60 mg orally or hydrocortisone 200 mg intravenously if patient is unable to take orally or vomiting. चौथे नंबर पर intravenous fluids. There are no controlled trials to support the use of intravenous fluids, but many patients are dehydrated due to high insensible water loss and will probably benefit from hydration therapy. Potassium supplements may be needed. If patients fail to improve, a number of further options may be considered. Intravenous magnesium may provide additional bronchodilation in patients with persistently lower peak expiratory flow values, particularly if peak expiratory flow value is less than 30% of predicted. The dose of intravenous magnesium is 2 grams in 20 minutes. 2 grams in 20 minutes. Some patients appear to benefit from use of intravenous aminophylline, but careful monitoring is required. Intravenous leukotriene receptor antagonists may soon become available. Monitoring of the treatment. Peak expiratory flow should be recorded every 15 to 30 minutes and then every 4 to 6 hours. Pulse oximetry should ensure that oxygen saturation remains greater than 92%, but repeat arterial blood gases are necessary if initial partial pressure of carbon dioxide measurements were normal or raised. The partial pressure of oxygen was less than 8 kilopascal or patient deteriorates. Prior to discharge, patient should be stable on discharge medication. Nebulized therapy should have been discontinued for at least 24 hours.
and the peak expiratory flow should have reached 75% of the predicted and personal best. Look for and address any trigger factors. Delivery of asthma education, written self-management plan. Brittle asthma. What is brittle asthma? Brittle asthma is a rare form of severe asthma. यानी कि पेशेंट को बहुत severe asthma होता है. Brittle का मतलब है difficult to control. Brittle का मतलब है difficult to control. Brittle asthma is a rare form of severe asthma, which means difficult to control. Brittle asthma is also called unstable or unpredictable asthma because it can suddenly burst into life-threatening attacks. Chaotic variation in the lung function despite taking appropriate therapy. Type 1 brittle asthma is characterized by continuous variation in the lung function requiring oral corticosteroid therapy. Type 2 brittle asthma is characterized by sudden precipitous fall in the lung function which may cause death. Subcutaneous epinephrine may be effective. Refractory asthma. 5% of the asthmatic have disease which is difficult to control despite maximum inhaled therapy, that is called refractory asthma. Two patterns: persistent symptoms or normal or severe intermittent symptoms. Persistent symptoms with normal or with severe intermittent symptoms. Poor adherence to medication, particularly inhaled corticosteroids or inappropriate technique is common. May be due to exposure to ambient allergens or unidentified occupational agents. Refractory asthma is difficult to control. It is important to check adherence and the correct use of inhalers and to identify and eliminate any underlying triggers. Low doses of theophylline may be helpful in some patients. Many of these patients will require maintenance treatment with oral corticosteroids.